G yiyyar n tẓuri d tussna u g Tiznit issenfarar g ij unzwi d aṣebḥan lfɛaliyat n unmuggar n tturat Iddaw Semlal. Tafaṣil g reportage n Ibrahim Bawc. Smdnt twuriwin n ulmuggar n tmsmunt Tarwa n Idaw Semlal ɣ Tznit s usfsr n tɣawsiwin skarnt tmdrawin tutmin, lli ɣ nit zrin tugt n ilmmudn d tkwinat i tutmin ljamɛ n Idaw Semlal. Taɛawnt ad lli d uckanin s lmeɛrḍ ad lli ittuskaren ɣ tuẓẓumt n lǧameɛ Idaw Semlal, bac ad mlint lmantujat nsent lmaḥalliya, d bac ad myussunt grat-sent, kadalika bac ad ḥaḍrent i ttakawun ittuskarin kaygat zik ṣṣbaḥ, ttakawun ad lli ɣ stafdent timɣarin Idaw Semlal, kadalika timɣarin n taɛawnt ad lli ɣid llanin. Almuggar n taysi n Idaw Semlal ɣ tsutlt nns tamzwarut, iwa-tt ad ismun imzdaɣ n Idaw Semlal, bac ad ssutgn taysi d tmazirt nsn, awsn ɣ tnfalit. Nskr lmultaqayat n tturat n Idaw Semlal ɣ nnusxa nns lli zwarn. Nskr gis mnnawt n lahdaf, منها صلة الرحم، منها تشجيع المرأة n tmaziɣt bac ad tskr ttaɛawniya. وفي نفس الوقت nskr lmultaqayat من أجل تشجيع n Idaw Semlal ɣ مجموعة من المجالات، خصوصا ɣ المجال التنموي والمجال الفني ɣ lmultaqayat. Lmihrajan tbark llah ifulki, illa liqbal, illa nniḍam. Middn frḥn, nsajam diɣ ljumhur nnɣ, lḥamdulillah. Nzri asn lbɛḍ n talɣatin inugant ljdid lli ɣid nniɣ amarginu. Nafid lxwaṭir nnɣ, lḥamdulillah wa ccukru lillah. Da awwal ssehra lli dar illan ɣ ṣṣifa d igat xtad Idaw Semlal. Anaẓur Lɛarbi Arsmuk yut azmz bac ad immiqqir d ugdud n Idaw Semlal, ɣ iwiz ɣ izri tugt n turarin nns, lli ɣ ismun ulmuggar n tarwa n Idaw Semlal, gr tẓuri d tussna.